Sorry. Mandithathe thuba ndibulise tata umongameli, tata ubishop. Ndibulise umama ubishop. Ndibulise umakhulu nobengekangeni esontweni. Ndibulise isifundisi sonke. Ndibulise umama otata. Ndibulisa abantu abatsha usande isikolo ngelihle igama lomfeli wam uKristu Yesu. Amen. Haleluya. Ndingumama onxabanda nandaziyo. Ndingumntwana kaThixo ndisindisiwe likaNkulunkulu. Haleluya. Ndimbulela kakhulu kuThixo oyincedayo impilo yam. Ndikhona ngaphaya ezinkqantosini eh enkangala kumhlaba owomileyo. Haleluya. Kodwa ngenxa kaYesu andumanga. Haleluya. Andithanga ngoba ndimi kumhlaba owomileyo phayana nam ndifike ndome. Alibonge igama lenkosi Yesu. Ndincedwa ke lizwi nemfundiso yalapha ekhaya. Haleluya. Indenza ndibe nelunda kulaa ndawo endikuyo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Eh nabandijongileyo okanye nabandiphulaphulayo bava ukuthi lo mntu uphilile engqondweni okanye lo mntu uvuthiwe engqondweni. Alibonge igama lenkosi Yesu. Akukho nto endenze ndanjalo ngaphandle kwezwi neemfundiso endizifumene apha ekhaya. Alibonge igama lenkosi Yesu. Haleluya. Eh bangcwele ekuseni sizothetha into nje ilula le nto sawuthetha ngayo yile nto ihlala ithethwa apha ekhaya kukuvuselelana ukuzeyisa. Alibonge igama lenkosi Yesu. Incwadi yemizekeliso abantu ababhalayo chapter 5 sizawuthatha uverse 15 siyophinde siyothatha u-21 to 23. Phinde ibe nguchapter 16 verse 32. AmaGalati u-5 verse 19 to 26. Then sibe noTito chapter 2 verse 2 to 7 ibe kuverse verse 11 to 14. Verse 2 Tito verse 2 to 7 comma verse 11 to 14. Phaa kuTito. Bengu-First Peter chapter 1 verse 13 to 17 no Second Peter chapter 1 u verse 5 to 11. Uchapter u-first u-second Peter uchapter 1 verse 5 to 11. Hallelujah. Uma sikholwa bazalwane sikholwe si sinezono besifudula sinezono singazani nobabalo lukaThixo singazi uba singaphuma kanjani ezonweni. Alibonke igama lenkosi Yesu. Ukuthi ngexesha mhlawumbi ukhulayo okanye ngexesha umdala ube usithi ndinomnqweno wokuba ndibe into ethile, ndinomnqweno wokuba ndibe into ethile ebomini bam, kodwa apha endleleni ukhula Zibe khona izinto ezikuphazamisayo ungafikeleli kulaa mnqweno ubunawo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Ube nezinto ezikuphazamisayo, but xa uyawukhula ukhumbula ukuba eyona nto bendiyinqwenela, bendinqwenela uba into ethile. Uthi wadibana nezinto zokuphazamisayo, then wakhumbula uba eyona nto ndiyifunayo yinto ethile. Alibonge igama lenkosi Yesu. Then ubone uba yintoni ebangela uba ndingade ndifike kulaa ndawo ndiya kuyo. Oh, ndiphazanyiswe yile nto nale nto. Then uyathini ke ngoku? Uyasuka kule nto ikuphazamisileyo, ngoba uqonde ukuyongena kule ndawo ujonge kuyo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Haleluya. So isono yinto ebangela uba singabi nabudlelwane noThixo. Haleluya. Yinto ebangela uba singakwazi ukuxoxa okanye sonwabe kuThixo, singazazi izinto zethu esizifumanayo kuThixo ngenxa yantoni? Ngenxa yesono. Alibonge igama lenkosi Yesu. So ukusuka esonweni, ngumntu osukayo esonweni abone uba oh, le nto ayindisi kubani? KuThixo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Eyona nto izawundenza ndiye kuThixo kukuthi mandisuke kuso intoni? Isono. Alibonge igama lenkosi Yesu. Ndisuke esonweni. Ayisosono esizawusuka kum, kodwa ndim ozosuka phi? Esonweni. Alibonge igama lenkosi Yesu. Ya, kunentetho edla ngothethwa kakhulu ngabantu, athi umntu xa ezibona engafuni ukwahlukana nesono, athi umntu andikagugiselwa. Amen. Hayi, andikagugiselwa. Lo mntu akafuni kusuka phi? Esonweni. Isono asigugi. Amen. Asigugi isono. Into ezawusuke iguge nguwe, ugugiswa yintoni? Sisono. Alibonge igama lenkosi Yesu. So asigugi isono, akukho mntu ugugiselwayo esonweni, qha wena njengomntu okholwayo owazana noKristu Yesu uyasuka esonweni. Alibonge igama lenkosi Yesu. Noba esisono sibonakala ingathi sinamandla, kodwa wena xa uzinikele kuThixo usithi mna andizalwanga nesono. Haleluya. Andizalwanga nantoni? Nesono. So andizukulawulwa isintoni? Sisono. Uyasuka esonweni, uyazinxwema esonweni. Alibonge igama lenkosi Yesu. Asizugugiswa isono, kuzoguga wena. Haleluya. So usoyisa isono ngokusuka kuso, usuke apha esonweni, usibaleke isono ngenyawo zombini. Alibonge igama lenkosi Yesu. Haleluya. Hayi, mna andikagugiselwa, ndiyafuna kona ukubuphila ubungcwele, into nayo ndisohluleka. Wohlulwa yintoni? Yintoni ibanga yohlulwe? Nguwe ongajulanga ingqondo yakho ekusukeni esonweni. Alibonke igama lenkosi Yesu. Isono kuwe silivumbe elimnandi, sinencasa kuwe, awusenyanyi isono ngoba usichazelwe ubisono sikulidishela ekufeni, sikulidishela ekubeni ungabi nabomi, siyakugugisa isono. Loo nto ingakwenzi loo nto isono sonyanye. Alibonke igama lenkosi Yesu. Haleluya. Masiye, ngicela ufundelwa incwadi Imizekeliso chapter 5 verse 15. Isilumkiso. Nyaniseka kumfazi wakho, ewe, sela amanzi kwelakho iqula. Ngani ukuba abantwana bakho bathi sa? Oku. Oh, 15, not 5. Chapter 5 verse 15. Nguye lo. Nguye lo mfundayo. Nguye lo. Nyaniseka kumfazi wakho, ewe sela amanzi kwelakho iqula. Ngani ukuba abantwana bakho bathi sa oku komthombo omanzi wawo aphuphumela esitalatweni. Abantwana bakho mayibe ngabakho wedwa, sukuvuma baxhatshazwe nangabasemzini. Haleluya. Alibonge igama lenkosi Yesu. Lithi izwi lenkosi masifunda phaya uSolomon ebhala ngale mizekoliso. Alibonge igama lenkosi Yesu. Uthi qiniseka. Qiniseka Ukusela kwelakho iqula alibonge igama lenkosi Yesu. That is le ndawo uThixo akubeke kuyo mayibe yeyona ndawo uqiniseka kuyo alibonge igama lenkosi Yesu. Yeyona ndawo waneliseka kuyo sukufuna ukuyowusela kwamanye amaqula kanti unalo iqula lakho uThixo akubekele lona alibonge igama lenkosi Yesu so qiniseka kwiqula uThixo akunikeze lona yaneliseka mzalwane alibonge igama lenkosi Yesu le ndawo kuyo yaneliseka yanela ile ndawo kuyo hlala kuyo ulindele kuThixo izinto zakho zikweli qula intlutha yakho ikweli qula libekwe nguThixo libekwe phambi kwakho alibonge igama lenkosi Yesu ubutyebi bakho bukweli qula yonke into yakho ikweli qula uThixo akubekele kulo akubeke kulo alibonge igama lenkosi Yesu haleluya so yiba ngulo mntu ukwaziyo ukuzibamba ukuzikhontrola ngenxa yoba wena unomlawuli yeyi nkosi yam uba nomlawuli kunomahluko kunomntu ongenaye umlawuli umntu ongenaye umlawuli uhamba uvarlos nje Thona noba kuphi noba ungena emanzini abilayo uyangena alibonge igama lenkosi Yesu noba le ndawo inobungozi kangakanani ngenxa yoba akanawo ye umlawuli uyangena haleluya noba le ndawo izamtshabalalisa uyangena kuyo uthi ndawuva phakathi isiziba siviwa ngantoni ngodondolo alibonge igama lenkosi yesu so lithi izwi lenkosi qiniseka kukuhlala kwiqula uthixo akunikeze lona alibonge igama lenkosi yesu And abantwana bakho mababe ngabalawulekayo abalawulwa nguwe bangalawulwa zintlanga alibonge igama lenkosi Yesu bangalawulwa ngabanye abantu ngoba uma ngabo abantwana bakho abeva owakho umyalelo ithi loo nto endlini yakho kuzokwenziwa noba yintoni efunwayo Haleluya. Noba intoni izakwenziwa. Noba kwenziwa ntoni kuzakwenziwa loo nto ngoba kaloku abantwana bakho abaphulaphuli le yakho imfundiso obanikeze yona. Alibonge igama lenkosi Yesu. Haleluya. Abantwana bethu sibafundisa ivangeli, sibafundisa ukumoyika uThixo, sibafundisa ukuthobela uThixo, sibafundisa indlela kaThixo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Haleluya. Loo nto ibabangela ukuthi maboyiseke ngumyalelo walapha ekhaya. Bohluleke nguwo ubohlule bawuthobele ngoba into xa ikoyisayo awubi namandla wokuma ngaphezu kwayo. Anani wendiyavakala. Awubi nawo amandla uyoyiswa ngamandla wayo. So amandla esiwabekayo emizini wethu ebantwaneni bethu anamandla angamandla wokoyisa ayoyisa nayiphi into engathi izobakhupha kule nto sibafaka kuyo alibonge igama lenkosi Yesu bahluleke ngala mandla esibaxelela wona ngala mazwi esibaxelela wona alibonge igama lenkosi Yesu Bathe baphile ngale ndlela uThixo athe mabaphile ngayo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Haleluya. Cela ufunde. Verse 21. Kaloku zonke izinto ezenziwa ngumntu ziyabonwa nguNdikhoyo, zonke iindlela zakhe uzijongile. Haleluya. Lithi izwi lenkosi zonke izinto ezenziwa ngumntu noba uhamba yedwa kodwa into ayenzayo iyabonwa lizulu. Amen. Ungajongi uba ndibona ngubhishop kodwa lithi izwi lenkosi zonke izinto ezenziwa ngumntu izulu lijongile. UJehova uyazibona izinto ezenziwa ngumntu. Haleluya. Akukhathali noma ungahlala phaya, uyohlala phezu kolwandle eKapa, uyohlala wedwa ngapha eKapa, ungaboni singakuboni, alibonge igama lenkosi Yesu. Kodwa izulu, izulu liyakubona. Kodwa futhi into endiyithandayo izulu likujongile njena liyayazi ukuthi uphume kule mfundiso wahamba wayoma eKapa noma uyoma ngomsebenzi noma uyoma ngeyiphi indlela oyoma ngayo kodwa izulu liphuma nawe kule mfundiso. Liphume nawe izulu liqondobe nawe lingene nawe noma uyaflya izulu lihamba nawe. Alibonge igama lenkosi Yesu. And izulu libhalile lathi lona ngowam ufundisiwe URC intando yam akazukwenza noma yintoni. So izulu lihamba nawe. Amen. Lihamba nawe izulu. Haleluya. Uma sawufika sawufika eKapa ungena phansi kwamanzi uzenza isubmarine izulu lijongile. Liyabona izulu. Uyasubmarine uyaphuma uyotshona ngapha uyongena ematshalweni kwagoba ityholo awusangwa mzalwane izulu likubhekile. Liyakubona izulu. Submarine. Uyathubeleza. Uyathubeleza. Izulu likujongile. Alibonge igama lenkosi Yesu. Liyakubona izulu. Akakho omnye umuntu okubonayo thina sikuboni kodwa izulu likujongile. Alibonge igama lenkosi Yesu. Yiloo nto izwi lenkosi lithi lowo unayo unyana unobungqina ngoba phamba khona kuvela amandla kaThixo kuvela uThixo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Akazukwenza noma kukanjani ngoba uhamba noJehova. Haleluya. Amen. Bangayotshona eziyunivesithi odlula izulu lihamba nabo. Bafike bagodla amantombazana phaya kube mnandi kube yiloo nto izulu libabhekile. Lithi ke aba banophawu lwabo. Begodle benjalo athi ndamphawula ke lo. Haleluya. Ufikile ku-22 tata? 22 ke ngoku. Okay. Ke zona izenzo zomntu okhohlakeleyo zibambisa kwayena. Izenzo zomntu okhohlakeleyo ziphinde zikhonxe kwayena. Alibonge igama lenkosi Yesu. Amen. Haleluya. Ngexesha abalekayo athi ndiyabaleka ndinguyona andiyi eNiniva ndiye eTarashishi kodwa izenzo zakhe ziphinde zibambise kwayena. Alibonge igama lenkosi Yesu. Haleluya. Ngoba lo mntu unophawu lukabani lukaThixo. Alibonge igama lenkosi Yesu. So ithi loo nto ekubalekeni kwakho alibonge igama lenkosi Yesu. Baleka unezwi likaThixo. Usazi uba isono sona asiyonto asingomhlobo wam ayonto ingandisondela. Alibonge igama lenkosi Yesu. Mna ndinamandla kunesono ndiyasoyisa isono. Alibonge igama lenkosi Yesu. Haleluya. Noba ungabaleka kodwa uThixo ukubhekile. Haleluya. Usiqabe thina intshongo emehlweni uzenze ungcwele ngcwele. Thixo uyazibona indlela zakho. Uthini ke uthi? Ubulawa kukungaqeqesheki, ewe, uphuphuthekiswa bubuhiba bakhe. Ubulawa kungaqeqesheki, ubulawa bubungaqeqesheki, phuphuthekiswa bubuyiba. Alibonge igama lenkosi Yesu. Why kuthiwa uphuphuthekiswa bubuyiba? Because unikiwe imfundiso, ufundisiwe indlela yokuphila kuKristu Yesu, wazixelela zonke iingozi ezo oma ungene kuzo. Ma ubona isono sikuqoshela, phuma ngale ndlela. Alibonge igama lenkosi Yesu. Kodwa wena ngenxa yoba wena ufuna uba ngubani kobani, alibonge igama lenkosi, ufuna uba ngusaziwayo kwilizwe, ufuna ukwaziwa, awufuni ukuphuma elizweni. Alibonge igama lenkosi Yesu. Uyaphuphuthekiswa. Haleluya. Iziqhamo zaloo nto zibe lihlazo, zihlaza kwawena. Haleluya. Akuzuhlazeka ibandla, hayi. Thina siye sothuka sithi hayi kuhlazeka ibandla lethu. Alihlazekanga ibandla lethu ngoba ibandla lethu aliyanga ulala. Amen. Aliyanga kwenza sono, aliyanga kwenza nayiphi into uThixo athe lingayenzi ibandla lethu. Kodwa nguwe ophumileyo enyanisweni, wayishiya inyaniso ithethwa, wabaleka, wabalekela kwizinto zelizwe. Alibonge igama lenkosi Yesu. Wohluleka kukweyisa isono, wabona eyona nto ibhetele neyona nto imnandi kunonqula uThixo kukudla isono, kutshaya isinifu, uba kutshaya isinifu. Haleluya. Wabona uba hayi eyona nto ibhetele kukulala, malale, kungcono kandizanekileyo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Kungcono ndizenze ntoni inkoduso ngoba ndibona oontanga bam bezenza inkoduso, nam uba ndibe inkoduso nditshele ilanga. Alibonge igama lenkosi Yesu. Ndenza ububi. Aleluya. Kanti izwi olinikiweyo wafundiswa lona liyakubuyisa ezindleleni zakho ezimbi, lithi hayi leni into ayenziwa ngumntu okholwayo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Haleluya. Yazi bazalwane, izwi xa selingene engqondweni yakho akukho nanye into ekuphazamisayo. Imihla yonke wena ucinga ngokwenza ubulungisa. Alibonge igama lenkosi Yesu. Haleluya. Singafani nabafundi. Abafundi bathi balandela uYesu, kodwa lonke ixesha bethi balandela uYesu, izinto abazenzayo azimngqini uYesu abathi balandela yena. Bafunda kuye. Alibonge igama lenkosi Yesu. Haleluya. Ufumana umuntu ngoba athi ungumfundi kaYesu, ufunda kuYesu, kodwa lo muntu akanaxolo. Kunzima uthetha nomakhelwane. Hayi bo, mntakwethu kaloku unoYesu njena. Abantu bathini xa ungajongani nomakhelwane, umakhelwane engangeni kwakho nawe ungakwazi uthetha naye? Bathini abantu? Ndithini? Andizukwenza loo nto mna, ndizithobe, ndidenzeni, ndimenze ntoni? Alibonge igama lenkosi Yesu. Lithi izwi lenkosi noba umntu asimonanga, nguye obona osonileyo. Thina siyathini? Siyazithoba. Alibonge igama lenkosi Yesu. Sicela uxolo singenzanga nto. Amen. Kodwa ufumana ukuthi lo mzalwane akayazi loo nto uba ndimele ukuzithoba ukwenzela ntoni, ubudlelane bam nalo mntu bube khona, kube khona uxolo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Ngoba ndizibiza ngoba ndiyakholwa. Umntu okholwayo bazalwane unoxolo. Hayi noba ngumntwana ulime ulime uba ndithetha ndithetha naye, ndathetha naye ulime weva kakubi, andiphendule kakubi, ndifuneka mna ndithi oh mntanam ndicela uxolo, andingathethi ngale ndlela ubuthetha ngayo, ngale ndlela uve ngayo wena. Alibonge igama lenkosi Yesu. Ndicela uxolo ngoba undive ngale ndlela, ndizithobe. Ngoku ndineenwele ezingwevu, funeka ndizithobe ngoba undive ngendlela engathinanga engeyiyo le bendiyichaza. Eyona nto ndiyizamayo, ndizama indlela eya kubani kuThixo, nale nto ndiyithethayo ebantwini bayibone ukuba le nto ukusindiswa iphilwa kanjena. Alibonge igama lenkosi Yesu. Andibi andibi nguntloko olukhulu ngoba ndineenwele ezingwevu, ndithi andizukwenza loo nto, ngumntwana after all. No, akunjalongo elukholweni. Alubonke igama lenkosi Yesu. Uyazithoba umdala xa umntwana engakuvanga kakuhle. Hayi mntanam, uxolo, awundivanga kakuhle, le nto bendithetha bendiyithetha kanje. Alibonke igama lenkosi Yesu. Bendithetha kwesimo senjengesi, nothi ngale ndlela wena uyithathe ngayo. Alibonke igama lenkosi Yesu. Haleluya. Uthini bhuti? Simqhubile. Verse 8 ku-16. Verse 32. Onomonde ulungile kunegorha, olawula umsindo wakhe ungcono kunothimba isixeko. Lithi izwi lenkosi, lowo unomonde ulungile kunantoni? Kunegorha. Alibonge igama lenkosi Yesu. Thina abasikholwayo singabantu bomonde, singabantu bokunyamezela. Alibonge igama lenkosi Yesu. Asibi ngoGoliyathi sifuna unyanzelisa noba isimo asifuni uba masinyanzelise. Alibonge igama lenkosi Yesu. Lithi lenkosi, onomonde ulungile kunentoni? Kunegorha. Haleluya. So sibethe into sizenzayo, sizenza ngomonde, sinyamekile. Asibaleli uba ndiligorha okanye ndinamandla. Amandla esiwabalayo ngamandla avela kwilizwi likaThixo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Awona mandla sikholosa ngawo ngamandla aphuma ezwini likaThixo. Uma ndithetha into, ndithetha ngezwi elivela kuThixo. Loo nto indenza ndibe namandla ngoba amandla endiwathethayo ngakaThixo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Haleluya. Phinda kuthi. Onomonde ulungile kunegorha, olawula umsindo wakhe ungcono kunothimba isixeko. Lithi lenkosi, umsindo siyawulawula ngokwethu. Alibonge igama lenkosi Yesu. Ulawulwa sithi umsindo. Asibi ngabo bantu banephuku. So siyaleyisa. Iphumvuseni lo mama bethu nani. Mama vusa umsindo thina ngokwethu siyawoyisa umsindo wethu, mayibe ngumsindo olawulekayo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Haleluya. Ngoba siyakholwa, sinento esinayo, singabantu, singabi ngabo bantu banephuku. Hayi, qwash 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 qwash, ungaboni nabantu. Hayi, abantu siyababona xa sikholwayo. Uyabajonga abantu batyini, ndiphakathi kwabantu, into endiyithethayo mayinto ibe yinto ephilileyo, eqondileyo, eyenza umntu akheke. Noma le nto ayithethayo noko indenza ndibe nomsindo, kodwa umsindo wethu uyathini? Uyalawuleka ngoba sinomlawuli. Asizilawuli thina, sinomlawuli osilawulayo. Khaleza ingqondo ibaleke, ithi kaloku wena uyathini? Uyakholwa. Awuzukwenza njengamayedeni, awuzukwenza njengabantu abangakholwayo. Alibonke igama lenkosi Yesu. Wena uyalawuleka, into oyenzayo mayibe nokulawuleka ngoba ungumntwana kabani? OkaThixo. Alibonke igama lenkosi Yesu. Haleluya. Yo, loo nto yam. Hayi, masingabithethi ingubo. Abantu bayahlukumezeka ebusika. Iyabahlukumeza le ndalo yasebusika. Yindalo kaThixo, ubusika mabufike. Alibonge igama lenkosi Yesu. Bantu abatsha. Amen. Bantu abatsha. Yindalo kaThixo obubusika mabube khona. Iqabaka ebusika mayibe khona. Kulalwe umntu alale yedwa noba kuyabanda, lala wedwa. Sifuna ingubo ezithethayo ngoba wena unomntu okulawulayo. Amen. Unomntu okulawulayo. Yolelo zide ziwe uba ziyawa. Hayi, uyena ezithethayo. Sinameva, iingubo ezithethayo zinameva, ziyahlaba. Haleluya. Amen. Hayi, siyohlukana nazo ezaa ngubo zithethayo. Sasifudula sizileqa, ngoku sahlukana nazo. Siyohlukana na siyazishiya. Awuzugugiselwa emele ufuna ingubo ezithethayo. Akugugiselwa mntu. Umntu uhlukana nenkwenkwe aphile ubungcwele enze intando kaThixo. Uyeyisa ngokokwakho, ngengcinga yakho nemfuno yakho, ukwahlukana nokulala. Amen. Haleluya. Hayi, kuyohlukana, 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 kuyohlukana egameni lenkosi uYesu. Uzilala, uzilalela wedwa. Ungutata okholwayo, awunankosikazi, uzilalela wedwa, awukhangeli ingubo ethethayo. Hayi, awufowuni xa kubetha u-8, ufowune, "Heyi, hayi, khawuzondikroba, khawuzondikroba apha, andiva kakuhle, andiva kamandi, khawuzondikroba apha, makhelwane." Hayi, akufowunwa, akufowunwa. Hlala kwakho neengubo zakho ezibandayo, hlala nazo. Alibonke igama lenkosi Yesu. Haleluya. Hlala. Abantu bayabhideka apha ebusika, azilibale noba uyakholwa, azilibale ngenxa yoba kuyabanda. Alibonke igama lenkosi Yesu. Hayi, ndaphazanyiswa kuba kwase kwabanda, ndase ndabiza umakhelwane, ndathi makazondibasela apha, le hithi iyandixaka ngoku. Wase wabasa, kwase kwashushu, kwase wathi uyoyika ugoduka, uyoyika ugoduka, sekumnyama, woyika amaphala. Ebeze kumnyama, amaphala sekeqalile ukuhamba esitratweni, and amaphala akanabumini, akanabusuku, amthatha umntu noba kusemini. Uba uzobaselwa ithi, hayi, akanazandla, ezakhe izandla ziqhawukile, funa ubaselwa ngumakhelwane, nalo makhelwane ngumama. Kutheni? Hayi, tata, tata, umakhelwane, ihitha yam phaa ingixakile, ndifuna ukuzoyilungisa ngoku ilanga liyiselitshona, ndiyibona ngoselitshona uba hayi, ayifuna uvutha. Tata umakhelwane, khawuzondinceda. Ubutheni ungayiqondi kwangoko ihitha uba ilunganga? Banemikhwa abantu xa befuna ukulalwa, naxa befuna ukulala abantu baba nemikhwa, baba nezinto abazimisayo engathi zizinto ezibalulekileyo, kanti bangenwe ngumkhwa ombi, bangafuni ukweyisa isono. Alibonke igama lenkosi Yesu. Abafuni ukwahlula isono esi, ukuthi sono ndohlukene nawe, yohlukana nam, nam ndohlukene nawe. Bazawubala inanane amanambunambu, babala amanambunane. Ingxaki bafuna ukulala. Hayibo. Yho. Sebenzisa. Yho. Masiye kumaGalati. Incwadi yamaGalati chapter 5 uverse 19. Ke zona izinto ezibangwa sisimo esidala zicace mhlophe nazi ukurheletya, ukungcola nobuhenyu, unqulo zithixo nobugqwirha, ubutshaba, imbambano, ubukhwele, iphuku, ukubawa, amayelenqe nezahlukano, umona, ubunxila nokuthanda iziyolo, njalo njalo. Izinto zesimo esidala nazi azibalwe kumaGalati. Ezo zinto zezi sasifudula siqubha kuzo, siphila ngazo, izizona izezona zinto sizibona zilungile. Eyi Nkosi Yesu, uzibona zilungile makhulu, uzibona hayi andenzanga nyala. Ngoku wenza into engamasikizi kuThixo, awuyiboni uba le nto engamasikizi phambi koThixo. Sisimo esidala sasiphila phantsi kwaso, kodwa ngoku sisuke safikelwa lubabalo lukaThixo, sasuswa kwisimo esidala, kodwa masohlukane nesimo esidala okunxila okubawa, kodwa masisuke kuko. Akuthiwanga kuzawugugiswa, hayi, ayitshongo ivesi. Ithi isimo esidala siyasuka kuso. Usuka ngenyawo zakho chu, baleke, usibaleke isimo esidala njengoJoseph ebaleka ukulalwa ngumkaPotifara. Nangoku ke ndiyanilumkisa, njengoko besenditshilo ngaphambili, ukuba abo benza izinto ezinjengezi soze babuxhamle ubuncwane bokulawulwa nguThixo. Amagqwirha, izifebe, amanxila abangeke baxhamle ukulawulwa nguThixo. Abantu abathanda ukuzoneka Hayibo. ngeke baxhamle ukulawulwa nguThixo. Abantu abaqabela imfene abangeke bakubone ubuncwane bokulawulwa nguThixo, bokwazana noThixo. Alibonke igama leNkosi Yesu. Wonke amagqwirha angachachatheka, ezichachathekisa, ezenza ingathi ayakholwa, kodwa achithi ixesha. Amen. Chithi ixesha ngebelala ezibhedini zabo bathi za. Xa bengafuni ukwahlukana nobugqwirha, xa bengafuni ukwahlukana nobufebe. Haleluya. Kuthiwa bangeke bakuxhamle ukulawulwa nguThixo. Amagqwirha, izifebe, izinja zonke ezenza ubufebe azingeke zalawulwa ngubani? NguThixo. Abafazi abalala abanye abafazi, amadoda alala amanye amadoda angeke alawulwe nguThixo. Akazani nothando lukaThixo, ngoba bona bophula umyalelo. Liyanqanda izwi likaThixo, liyanqanda. Lithi abanjalo ngeke bakubone ukulawulwa nguThixo. Alibonge igama leNkosi Yesu. Abantu abangabakhupha abahamba bonke abahamba bafikayo bazolala kuloo nondindwa, bazolala kwesi sifebe. Wonke amadoda ufuna uweva kuwe. Yo. Nomqhekazo. Wonke amadoda ufuna ube ngawakho wonke, wonke la makhwenkwe akulaa tertiary ufunda kuyo, kulaa college ufunda kuyo, ngawakho wonke. Yo. Oh, siyam. Njani? Njani sowukholwa? Izinto zabayedeni uzenze zakho. Yo. Ngumdusheni yadwishwa. Bayamyuta, bayamyuta. Bayamyuta bonke, bayamyuta. Oh. Namhlanje uthathwe ngulo, xa kusayo uthathwa ngomnye. Xa kuphela i-awari eyesihlanu kanye kusuku kwalisuku lunye uthathwa ngomnye. Ngumdwitsheni uyadwishwa. Uyadwishwa, bayamyuta. Oh. Aphelele tertiary. Baphelela phaa babo. Yo. Bayaphelela phaa. Bazalwane bethu. Babuye sebengoomayamayaza, oomayamayaza. Hayibo. Uba ngamjonga uzama umjonga. Hey, mayibayinge. Akekho kwayena. Yo. Phelile. Oh. Oh, Dwitsiwe. Yacacisa. Namaphara ayazenzela. Yo. Wa, namaphara. Kaloku amanye amaphara mahle, aklini, ayanxiba kakuhle, ayatswebha, enza anxibe into ezitswebhileyo, kanti liphara. Zonke into anxibileyo uzebile. Wena ubona into otswebhisileyo, ubona irowu. oh, Nkosi yam. Ubona uziro. Thatha uziro umenzo wakho. Ngoku laa mntu uziro, laa mntu ubona zonke izinto zabantu uzibona, hamba ayozithengisa engathi ngumntu obhetele, kanti uza kufika kuwe ngathi ubhetele. Nguziro. Yo. Liphara uyeba lisela. Oh. Vele zambeka kade ngoba akakwazi uthenga yena. Uzomthatha-thatha. Andithi akakwazi uthenga yena uyeba. Yo. Uzawuba lo wakho uthayitha anxibe yena. Ahambe naye. Sikuvesi. Verse 22. Nazi ke zona iziqhamo zomoya. Luthando, novuyo, noxolo, umonde, ububele, ukulunga nentembeko, ubulali nokuzeyisa. Iziqhamo zomoya nazo lithemba, umonde, ukuzeyisa. Yazi ube noxolo, ube nothando. Uthando lobuzalwana, ndithetha uthando lobufebe. Uthando lobuzalwane. Zizinto ziqhamo zikamoya ezo. Efuneka umzalwane abe nazo, ububele. Ulangazelelo lwabazalwane. Ungabi nobubele kanti nobubele besinene. Oh, Nkosi yam. Ububele bakho uba mawunikise ngesinene sakho. Hayi, kuthethwa ngobubele bunjalo. Ububele bothando lukaThixo bokwenzela izinto ezintle abantu nabangakholwayo, benzele ububele ukuze babuye beze kule nto yakho. Hayi ububele nibenzayo. Yho, hayi. Awukho ke umthetho ochasa izinto ezinjengezi. Oh. Abo ke bamanywe noKristu Yesu basibhangisile isimo esidala kunye neminqweno neenkanuko zaso. Abamanyiweyo, abadityaniswe noKristu Yesu, abakunye noKristu Yesu. Batheni buthi? Abo ke bamanywe noKristu Yesu basibhangisile isimo esidala kunye neminqweno. Basibhangisile, basitshitshisile isimo esidala. Siyatshitshiswa, singabi sabalwa. Hebo, libulawo usathane, undifake ibulawo. Hey. Ndibulawa ngusathane. Yo. Ndileqana namadoda abantu, ndileqana namadoda abantu, ndicinga uba ndenza into elungileyo. Alibonke igama lenkosi Yesu. Amen. Lithi ezo zinto abasazibalelwa, sabalelwa kubo abamanywe noKristu Yesu. Bayazilibala, basuke bakhumbule, bafunzele phambili kwizinto zikamoya, kwizinto zikaThixo, bafune zona. Hayi, amadoda abantu bafuna ukwenza intando kaThixo. Eyi, suke nje le nto ifuna uba ngase ndihambe ndibaxelela abantu uba heyi, ndandifudula ndimmi, kodwa uThixo wandilungisa. Amen. Wandenza ndangumntwana wakhe, ndaze ndalunga, ndilungiswa nguThixo. Ndandonakele, isimo sam sasonakele, kodwa uThixo wavela wandenza umntwana wakhe, wandakha. Thetha kuthi. Ukuba ke sidla ubomi ngomoya kaThixo, masilawulwe nguye ke. Ukuba sidla ubomi ngomoya kaThixo, masilawulwe ngubani? NguThixo. Masingalawulwa sisono, masisoyise isono, ngoba silawulwa ngumoya kaThixo. Alibonke igama lenkosi Yesu. Amen. Into engaphakathi kwethu inamandla kunesono esilawula ehlabathini. Haleluya! Inamandla into engaphakathi kwethu kunesono esi-influensa ingqondo nenyama okoba mayithathwe, mayihlutheke, ibalawule, ilawulwe sisono. Inamandla lento esinayo, qha nguwe ongafuni uthini? Ulawulwa nguThixo. Ya, awufuni ulawulwa nguThixo, ufuna ufufutheka nabantu abafufuthekayo, abangayazanga inyaniso, abangaluvanga uthando lukaThixo, abangazaniyo nenceba ngabani? KaThixo. Masingasigwagwisi, sicaphukisana, simonelana. Masingazigwagwisi, sicaphukisana, simonelana. Alibonke igama lenkosi Yesu. Amen. Hey, masingaphakami bazalwane. Uba isono masi isono uthi ngoba uhlela apha phansi, shumayele, shumayela ngesono, uqondwa hey, ndim ke lo kuthethwa ngamba, ndim lo kutheni kuthethwa ngawe. Ngubani okuxelela uba kuthethwa ngawe? NguThixo. UThixo ukuveza izwi likaThixo lisisipili. So xa licaciswa ke ngoku, uvele uzibone uvele esipilini. Zonke ezithethethayo, ndisisipili, ndivelile kwelaa lizwi, ziyandivela, iyandiveza izwi uba mna ndinje nanje nanje. Alibonke igama lenkosi Yesu. Lithi ke ngoku izwi lenkosi, masingazigwagwisi. Suphakama, izwi selithethe nawe, suphakama, yehla, zithobe kuThixo. Ufuna ukwenza intando kaThixo, weyise isono, ubuye ezindleleni zakho. Alibonke igama lenkosi Yesu. Suphakama ube nophakama, yhu, hayi, bafane bathetha nje, bathetha nje kumnandi, usukwenza ngaloo nto, bathetha nje ibhadi. Sizawuthetha ibhadi, kodwa ibhadi likuwe, ibhadi nguwe. Ye, inkanuko zilapho, izenyusa, izenyusela phezulu. Masingaziseli ezi zinto ezifikayo bazalwana. Sunuthanda ifashion kakhulu, nide nitye nezinto eningazaziyo uba zizawunenza, zizawukwenza ntoni emizimbeni yenu. Hayi, maziyeke izikolo. Noba umakisha amaphepha ayi-500 ngelanga okanye more than 500 wayo, yeka isikolo, selikofu. Asifunwa nangu-wellness mama, uthi ungasela zonke i-energy drinks except iscore. Iscore. Sineguarana, asifunwa nangu-wellness. Basithatha phi abazalwane bethu isikolo? Basithatha phi? Basithatha ebahedenini ngoba badlala bazizihlobo nabahedeni. Izwi likaThixo lithi musani ukuhlobana nabantu abangakholwayo. Izinto enizifunda kubo ziyanonakalisa. Oh, Nkosi Yesu. Izinto enizifunda kubantu abangakholwayo abanizizihlobo nabo sinifaka esihogweni, sinifaka ekonakaleni. Oh. Sunukuhlobana nehlabathi. Likhohlakele mama ihlabathi. Ihlabathi alimfuni nombona umuntu okholwayo. Limbona njengomntu ozenza bhetele. Limbona njengomntu ongathi ungunanto, ndiyazi uba limbona kanjani. Kodwa limbona njengomntu obhetele. Into eliyifunayo kuba makabhubhe, makatshabalale. Yo. Hayi, alimfuni nombona, alifuni ihlabathi ngoba liyamazi umntu okholwayo uyaphumelela. So ihlabathi lifuna ufane nalo ungaphumeleli, and ihlabathi alizukuphumelela ngoba alithobeli Thixo. Oh. Nawe ke ngofuneka umata uzimatanise nalo, uzenze umntu ongathobeli uThixo, kodwa uyayazi izwi likaThixo lithe, izwi likaThixo thobela yena uThixo. So wenza intando kaThixo, kodwa ngoku wenza intando kaThixo ufune kwakhona uyozimatanisa nehlabathi. Hayi, mandifane nabanye abantu ngoba nam ndiphila nabo. Hayibo. Uphila nabo phi? Uphila nabo phi? Uphila nabo, it means nawe uphila ehlabathini. Yo. Awuphili kuThixo, ngoba into esiyaziyo thina, umzalwane uphila kuThixo, akaphili ehlabathini. Wenza izinto ezifunwa ngubani? NguThixo. Wena ke ngoku uyozimatanisa nehlabathi, uyofuna ukwenza izinto ezenziwa lihlabathi, ufune nawe, hayi, ndisemphakathini nabo, ndihamba nabo. Njani? Njani? Ufundisiwe. Ungayeziyoni nje apho ungafundiswayo. Ngcono uyeziyoni apho ungafundiswayo, uzakwenza zonke izinto ezenziwayo, uthi izwe nawe zilungile, zilungile, zilungile. Ye, uyokufumana isiyezi pha. Masima lo. Nabo abafazi abakhulu mabandiliseke, bangabi nalo lwimi, Oh, banganxili butywala. Abafazi abakhulu mabandiliseke. Xa kuthiwa abafazi abakhulu, kuthetha ngabafazi abanoThixo. Noba ungumakoti, uThixo ubala uba ngumfazi omkhulu kathi ndiliseka. Unganxili butywala ngoba ungumntwana kabani? KaThixo. Mabandiliseke, bangabi ngoonontyintyi, oonopatazana. Kula matheko okuhanjwa kuwo ufumane uba abantu banezinto abazifihla ebhegini, nawe uthe nca kubo, mane besela, kuthiwa hayi wethu, khayive ayinabungozi. Hayibo. Khawuve le nto ayinantoni? Ayinabungozi. Halleluya. Kuthiwa masindiliseke, singabi ngoonontyintyi, singatyutywala. Nxibe ngokundilisekileyo, hayi unxiba ngathi uyibhokhwe ekhwele emaweni. Bakwazi ukufundisa ukuze babonise abafazana ukuthanda abayeni babo nabantwana babo. Aba sebabakhulu oomama bazokwazi ukufundisa abafazazana ukuze babonise abafazazana indlela yokuphatha abayeni babo nabantwana babo. Oh Nkosi yam, awu Jesu, ayiwanda bayafundiseka na, ngoba abafazazana bafanele babajonga koomama abakholwayo indlela ababaphethe ngayo ootata babo, batsho bafunde kubo, naxa bexelelwa bave baphulaphule nandlela ababaqeqesha. ababaqeqesha ngayo abantwana. Alibonke igama lenkosi Yesu. Haleluya. Nendlela etheni ababaqeqesha ngayo abantwana babo. Alibonke. Thina ke sinenyhweba bazalwane. Eyethu inkokheli ayisivimbanga indlela yokuqeqesha abantwana bethu, ayisivimbanga imfundiso yokuhlala kwethu nokundiliseka kwethu. Sijonge kuyo, sabona kuyo ukuthi umfazi unxitywa unxiba kanjani and umfazi uyiphatha kanjani eyakhe indoda. Alibonke igama lenkosi Yesu. Asivinjelwanga loo nto nokuqeqesha. Eyi tata, mna ndiyabulela. Jesus, baqeqeshe apha phambi kwam oabongile bonke ebaqeqesha apha phambi kwethu, imvubi eyifaka phambi kwethu, akathi ndizoyombethela kwam, hayi, phambi kwethu ambethe sibe namasikizi soyike. Uqonda hey, kodwa lo muntu uyaqeqesha. So sifundile uba umntwana uqeqeshwa kanjani, sifundisiwe indlela yokuqeqesha umntwana. So njengoba sifundile nathi sifelele kukuzeka mzekweni ngale ndlela simbone eqeqesha ngayo abantwana bakhe nabethu abantwana, simele ukubaqeqesha ngala ndlela. Haleluya. Khange bafe bebatywatyusha phambi kwethu, khange bafe. Bazi izinto namhlanje ebafundise sithi yenzani kanje, nizakwenza ngale ndlela, nizawuphila ngale ndlela. Alibonke igama lenkosi Yesu. So nathi simele ukuzeka mzekweni, sibafundise ngaloo ndlela, sibaqeqeshe ngaloo ndlela. Uba funeke iswazi lingenile, malingene emntwaneni. Ayazi uba le nto ayenziwa apha ekhaya, akuphilwa ngale ndlela. Alibonke igama lenkosi Yesu. Haleluya. Haleluya. Uyagqitha. Abafazana mababe ncathu, bakwazi ukuziphatha nyulu, bakhuthale emizini yabo. Kuthiwa mababe ncathu, baziphathe ncathu, bakhuthale, babe nyulu, babe nyulu. Ukusho ukuthi unale ndoda inye le imloboleyo. Oh. Yiyo qha indoda nayo. Nale ndoda inye inxila ngalamabele walomfazi. Amen. Ayinawo amanye amabele evele icinge ngawo. Ihlala icinga ngamabele womkayo emloboleyo. Lo mfazi uhlala ecinga ngendoda yakhe. Uziphethe nyulu ngoba yona nto icinga ngayo, ucinga ngeyakhe indoda, akanayo enye. Hayi, akabi nomfanekiso wenye indoda xa ingekho eyakhe, abe nepicture yenye indoda. Eyakhe indoda inde, inomehlo amakhulu, isisilenda, kodwa ngoku ufumana uba ulubanzi selebona isiqingqana. Xa nepicture yendoda ubona isiqingqana sendoda emfutshane. Enamehlo athungekileyo ngathi iChina. Njani? Njani? Ecacisa. Eyakhe inde indoda. Isisilenda. Once ngoku must be abe seSomerset, sheke apho ulubazi. NeChina. Ubona iChina, ubona indoda iChina, imfitshane sisinyagogwana sendoda esifutshane. Abone yona, unembono wale ndoda. Njani? Akakho nyulu ke ngoku. Hayi, akasekho nyulu kaloku. Once abona indoda yimbi ingeyiyo yakhe, akasekho nyulu. Sibetha ngapha. Alicala. Ezimalini. Umzima ke. Umuntu mos akatshatela ngamalini, into uyafundiswa apha ekhaya. Umuntu akatshateli into nini? Malini. Utshatela emyenini wakhe emthanda. Ndike ndiyayithanda laa nto ithi noba unemali noba kanamali ndiyakumnakekela, ndiyakumthanda. Ndiyayithanda laa nto. But ngoku itshintsha phi ngoku? Xa ke ngenamali ngoku, xa uzawujonga amaTshayina wona nemali, ulibele uba nguwe lowa phakathi kwesinginginya amangqina angaka wathi uyoba yedwa. Noba unemali noba kanamali, ndiyawujongana naye yena yedwa. Uyilibele ngoku. Hey, yemhlobo. Sibutho. Kanti nabo abafana bafundise ukuziphatha ngobungcathu. Bafana, kuthiwa manifundise ukuziphatha ngobungcathu, ningadli yonke into. Nidlizwi, into edliwayo yintoni? Lizwi likaThixo. Bantu abatsha abangobhuti, sitya izwi likaThixo, asizidli zonke izinto. Ithufu, hayi, singene esithufini. Izoli, ha-a, asisitshiya izoli. Zonke ezi zinto abantu abazinyikinya ngazo, bazinyikityela ngazo, abazinyikinyela ngazo, benyobhoza ngazo, asingeni kuzo. Kuthiwa manifundiswe indlela yokuziphatha. Nina niziphatha nyulu, nizenza nyulu, niziphatha ngobungcwele. Into ebambele ekwenza ube ngcwele lilizwi likaThixo nokumoyika uThixo. Uba woyika uThixo, uhlala ezwini likaThixo, wenza into efunwa ngubani? NguThixo. Ugcina impilo yakho ingcwele. Awuphathaphathi mani, ungaphathaphathi noba ngumfana ocanga kwakho, awumphathaphathi. Asibacofa abanye abafana. Ikhona naleyo yocofa omnye umfana, ufuna uba umbone engathi yi-girlfriend. Yho, Nkosi yam. Umfana ayenziwa loo nto, ayenziwa loo mikhuba, ayenziwa imikhuba, ayenziwa imikhuba yantoni, zigay neentontoni ezo zinto, Lesbians. Nezi lesbians. Kowukholwayo uyakholwa qha, uphila ubungcwele de kufike ixesha loba mawube uyatshata. Ixesha lifike emva kokusebenza. Kwayaphi laa nto umntu wayiqala ayosebenza phambi koba azeke? Abanamali nabasebenzayo bama bayayidla. Bayayidla. Sinaloo ngxaki apha ecaweni. Iyadliwa lwambu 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 lwambu. He, imbi into esiphila kuyo. Ungathi bank statement koyanga kungaqhamuki kwanto. Kodwa umntu uyaphangela. Uyaphangela. Hayi. Akayekanga uphangela. Hayi, counseling uyawuqheka intloko mntakasibhoko. Ukhanselisha. Inene. Hayi, le nto abafazi babo bazawuhamba bayokhangela amaTshayina ke ngoku. Ngoba umntu akazange aqhele ukugcina imali. Akazange aziqhelise ukuthini? Ukugcina imali. Le imali izawukondla usapho lwakhe. Ngoba imali oyisebenzayo ungutata, usebenzela usapho lwakho, awusebenzeli amadikazi. Amen. Hayi, usebenzela amadikazi. Umntu usebenzela abantwana bakhe. Amen. Otshatileyo usebenzela indlu yakhe, abantwana bakhe. Uma ungekatshati yanga, uqokelela imali, ulungiselela uba mawutshate, ube nowakho umfazi. Amen. Ungahambi ucofa, hamba ucofa, uyitofi. Yho, Nkosi yam. Hayi, qokelela imali. Xa uvayo bathini, ingathi le nto yokuba ndingoku ndinganomlingani, ndingacofa abantu iyasondela, mandiqalise ndiqokelele imali Amen. ukuze ndilobole lowo ndimthandayo. Oh, Nkosi yam. Ndizomcofa. Amen. Hayi ke, bazawunika icertificate, uyamcofa imini nobusuku, awuzubuzwa. So une-license yokumcofa. Amen. Qala unikwe i-license. Awucofi i-license ungenayo. Qala uthole i-license yokucofa. Mamele. Amen. Amen. Nawe mkofa, sukuvuma ukukofa ingayibonanga ilayisensi uba nantsi ilayisensi emasikofane ngayo. Yo. Oh. Esinikeza amagunya wokukofana. Amen. Umqofana uza ngamagunya. Uza ngamagunya. Uvele uqofe nje. Awusukukofe nje. Ubone intombazana inxiba ibhlukhwe imsintsila, ibhlukhwe itshona emsintsile, iyadedleza, iyadedleza, impundu zitya, ufuna uyoyitofa. Hayi bo. Ningenayo nepenti. Ayinapenti, ibhlukhwe itshonile emsinsileni, uyajwabhuza, akaze eyingcwele Nkosi Oh, Yesu. Nkosi uJesu. Uyadlwabhuza, uyazilabhuza, ubona impundu zishukuma sehla senyuka, sawufuna ukuziphatha. Yo. Into ezimdaka. Zimdaka, ziyanuka. Oh. Ziyanuka. Nkosi yam. Yho, ziyanuka iimpundu zomntu. Amen. Wesi umntu ongenalayisensi. Yho. Uyophatha iimpundu zomntu ungenalayisensi, naye akanalayisensi. Yo, mnuko wodwa. Kunuka phu toilet. Sisono, isono siyanuka mother. Hayi bo. Yho. Siyanuka isono. Amen. Nihambe nibhutyabhutya iimpundu ezinukayo ezibolileyo. Yacacisa. Sibone nokubona. Sikuvesi bani? Verse 7. Kuyo yonke into oyenzayo iba ngumzekelo omhle kubo. Xa ufundisa, mababone ukuzimisela nokundiliseka kwakho. Yiba ngumzekelo omhle, alibonge igama lenkosi Yesu. Uma uyakholwa yiba ngumzekelo omhle, noba uyathetha ungafundisanga, uthetha nje, mababone into ephilileyo, bafumane into ephilileyo kuwo abantu. Uthetha nje, uthetha kuthiwe mhlawumbi kuthiwe bulisa okanye khawuthini wazise lo mntu. Indlela le amazwi aphuma ngayo, kuphuma amazwi aphilileyo, into enambithekayo. Kuthi ngoku usafumana uba ixesha lakho masibusazisa nje umntu liphelile, abantu basenomdla ingathi ungaqhubeka uthethe. Ngoba uthe uyakholwa, indlela othetha ngayo inemfundiso, iyakha, inikeza ithemba. Kongenathemba. Usubani? 11. 11. Kaloku uThixo usibonakalisile isisa sakhe ukuze asindise lonke uluntu. Ngaso safundiswa ukuzilumla kwizinto ezisahlukanisa noThixo. Safundiswa ukuzilumla ngesisa sikaThixo, ngenceba kaThixo. Safundiswa ukuzilumla kwizinto uThixo angazifuniyo. Usibonakalisile uThixo isisa sakhe ngonyana wakhe. Hey my God, unyana wakhe owahlatywa phangweni ukuze thina sibe ngabahlanjwayo ngelo gazi lakhe. Wayebonakalisa isisa sakhe, wayebonakalisa inceba yakhe ukuze thina sibe ngabazuzekayo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Haleluya. Now xa uzowuya enkwenkweni okanye endodeni uyolala nendoda, ibihlatywe phi le ndoda? Leliphi igazi eliphaleleyo lale ndoda ubhenele kuyo, ubalekela kuyo, noba butywala na? Loo nto isisono uya kuyo, liphi igazi eliphaleleyo apho? Yo. Ukuze wena le nto siyithethayo siyiqonda kuyo uzoyoyenza wena, izobuya ngawe. Futhi thina singevanga noba uhambe wayoyenza le nto besimnqanda ngayo, so phinde sizoxelelwa nguwe uba yho, hayi ndibethekile, ndiye ndenza oku noku noku ndabetheka, nawo ngoku kunje nanje nanje. Uyayibona lo? Sekufuneka ngosibe nosizi, Sizi lwantoni? Besikuxelelwa suyolala. Ngoba ekulaleni ingculaza bazalwane isekhona. Hayibo. Hayi isekhona ingculaza. Eh. Hayi ayiphelanga. Hayibo. Ingculaza isathe chungcembe nabantu. Yho. Kakuhle nje. So abantu abangazi abangazigadiyo ngezwi likaThixo ngoba lizwi likaThixo into egada umntu. Uba kalinonophela izwi likaThixo usahamba intando yakhe ehamba ezoneka ingculaza isekhona. Yho. Noba ungaya kwezo prep zabo bazifakayo bazithethayo onontlalontle bethetha ngazo kodwa Prep. ikhona ingculaza. Oonoprep abo ingculaza yona itheni ikhona. Izokudla. Tata Nomanqina ndiyaxoka. Nyhani ba. Noba nifaka nibafaka uprep kodwa bengenayo uYesu uprep akasindisi mntu. Yho. Hayi akasindisi mntu. Into esindisa umntu nguYesu qha. NguYesu qha ukuze ungangenwa ingculaza abantu abatsha. uYesu ukwenza ungabi nayo ingculaza. Hayibo. Ayingeni ingculaza kumntu onabani onoYesu. Ithi loo nto umntu onoYesu akalali ngoba ingculaza ifumaneka ekulaleni. Yabona le ithethelelwa ndiyazi le nto abantu bayenze bayithethelele isono basithethelele basikhuse basizame basihombise kuthiwe hayi ingculaza ayifumaneki ngokulala qha nangokuba uncamisane nomntu ithi kanti ematheni wakhe ikhona noba umntu ungene engozini yemoto ingculaza ingculaza uyayifumana ithi iphi into dlula nifundile kakhulu iphi into ethi mna ndinengculaza now xa ndithestwa phaa ndifumanisa ndinayo ingculaza iphi into ke ngoku etshoyo uba le ngculaza ndiyifumene through ingozi ikhona into ezawutsho Ayikho. ezawuthi ndiyifumene through ingozi khange ndilale ayizubakho so best solution uYesu uvalela ntoni ingculaza ingezi emntwini umntu makahlale nabani noYesu ngoba uYesu uzombangela uba angayiphi ekulaleni. Oh. Amen. uYesu uyanqanda uthi hayi ngecantsi. Yho. Hayi ngantoni ngecantsi. Isitshixo sikuYesu tata. SikuYesu isitshixo zokuvalela ingculaza sikuYesu. Isitshixo zobomi sikuYesu. Once wayeka uYesu uvulele ntoni uvulile wena. Ngoba uYesu uhamba nesitshixo sakhe. Akazawuthi xa umyekayo athi hayi isitshixo singakuboleka, akazukuboleka, akakwazi ukuboleka. Isitshixo sakhe uhamba naso. Xa umyeka uYesu uvulela ntoni ingculaza. Sathana ngena nengculaza utsho phakathi emzimbeni wam. And ingculaza izawudlavuza iyokulalisa ngantoni ngophotho. Yho. Seyifikile ivangeli madoda. Seyikhona tata sowuvile uba umntu kakesindisiwe akangenwa sifo noba isifo sithe samhlasela kodwa uYesu uyasidudula. Amen. uYesu izifo uyazidudula. Sinamazwi esinawo esilwa ngazo izifo uSathana sihlasela ngazo. Simxelele uSathana kaloku uSathana awazinto wena. uThixo wasixelela wathi kwasekuqalekeni wathi uJehova akukho sifo esiyongena kwabonyuliweyo kwabam abantwana endasinikela kumaJiphutha akho zifo ziyobahlasela. Izifo zonke zinikezelwe kubantu abangakholwayo. So wena ungafuni ukuhamba ngendlela kaThixo uzilandela izifo phaya ngoba ubalelwa kumaJiphutha. Oh. Nkosi. Hayi uyaprep uncam. Prep. Uba uyakrazula uprep uyawude ukrazuke nezo nyama zifakwa loo prep. Uyawulimala qha. Uyawuba namanxeba ngooprep. Amanxeba kaprep. Uyawuba namanxeba kaprep uba uyakrazula andiyazi noba wenziwa kanjani. Udalula uncam. Kanti uYesu, uYesu yedwa qha, yedwa. Hlale, hlale noYesu wakho, unamathele emfundisweni, uphile ngayo. Yiyona nto iyakunikeza ubomi. Yho, makhulu. Ngase ndikuse kulaa ndawo ndihlala kuyo. Umtsha wena, umtsha uyangwane. Kwabo abantu bapha. Iintanga zam ndide ndingazazi. Njengoba ndigqibele kudala nje. Iintanga zam endandifunda nazo must be andizazi. Ziyandibulisa, molo. Ewe, kunjani? Hayi ndiphilile, ndincedwa nguYesu. Yho, ndizawuthi ngubani kanene mama? Ubabothokile, babothokile makhulu, babothokile. Kanene mama ndizawuthi ngubani? Babothozile uprep. Ndingubani bani? Oh. Awusandikhumbuza sasifunda so. Hayi bo, nguwe lona. Yhu, andikwazi kugqibele kudala. Ndimakazekile. Hayi bo. Erkekekazi. Ikhehlekazi tata, ngamakhehlekazi, amakhehlekazi. Oh. Yho, aba bantu inoba badla ntoni bethu? Kusezilalini mos phayana. Noba utywala bukhona kodwa akufani naseKapa apho kulalwa ngabo ivorontshontsho yonke imihla. Apho ndithi ngebadliwe loo vorontshontsho nezo fishi. Ndiyamangazeka, batheni benjena? Oh. Sisono. Siyadlavuza. Hayi mna bamangala mna bafika ndiyintombi nto. Hayi bafika ndiyintombi. Hayi bo. Baxakane, baxakiwe nje uba inoba kutheni. Yebo, yebo, bandixakile abantu pha. Hayi bo. Ungabi naThixo. Hayi ndiyakubonga bantakwethu. Hayi ndiyakubulela. Yho. Abagukhanga, abaguga amaxhegwazana. Omnye izolo ndingena phaa eShoprite ndiyofuna i-cashback. Ndidiba ndimbone ke, ndisendidala ndimbone. Ushwabene. Phinde ke ngoku uyabanda, ushwabene. Uthi, hayi bo, kanti uthini andisakuboni, ndithi mna hayi ndiyonqena uyongena kulaa mikhukhu yakho. Ndake ndangena ke kulaa mkhukhu wakho uthengisa amabhiyo. Ndaqonda uba andiphinde ndize ke apha. Ndandisebenza naye evenkileni. Ushwabene, ndimjongile ndithi undiphathisiswe ukuba mandimbhatalele, ume phaa ke ngoku. Ndimjonge ndithi lo mntu lixhegwazana. Hayi bo. Xhegwazana tata. Hayi omangcwangu labatsha. Eh? Hayi mntu mangcwangu laa mntu bendimbona apha. Hayi andiyazi. Besiphi bhuti? Siya kwincwadi kaTito. Tito 2. Incwadi kaTito chapter 2 uverse 2. Imfundiso ephilileyo. Amadoda amakhulu makangabi ngomanxila, makazimaseke, abe ngcathu. Amadoda amakhulu makangabi ngamanxila, makazimaseke, abe ngcathu. Haleluya. Amen. Xa kuthethwa ngamadoda amakhulu ke, mna ndazi amadoda amakhulu ngamadoda kaThixo. Amadoda ahlala kubani? KuThixo. Kuthiwa makazimaseke, ingabi ngamanxila, ingabi ngabantu yazi nje abangodelekile. Umntu ongenasidima mos ungudelekile. Angatsalana ngamakhongo, hey, tayima, tayima. Khawuza tayima, khawuthi, khawuthi, khawuboleka phi umatshisi? Yho. Awunasidima kaloku, awaziwanga nkolo. Awuzimasekanga. Amen. Kuthiwa makazimaseke, ingabi ngamanxila. Hayi tama kwandiphuzisa apha. Hey, hayi akuthenganga nto. Kukhona into ezithengiswayo ngoku. Zingakani? Zingakani? Hayi madambi makhulu mama. Ingakani oko kwa ezibhotile ze perfume. Zibomvu apha ngaphakathi. Butywala. Aloba bathengiswa ngamaTshayina nebatywala, ndibazi babona nje abantu bane befaka epokothini. Umbone sele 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 ayilahle kwalapha le nto bungakani. So amadoda amakhulu kuthiwa ke mayingabi ngamanxila, ningarhaleli ezaa zinto zibomvu nithi ziiwayini, zinqotyi zingakana zincinanana nje, ningarhaleli zona ningamadoda amakhulu. Nibone uba abantu mane bezithi apha busika ke, ubusika bunemikhuba, yazi ubusika bunemikhuba tata, bunemikhuba. Abantu bayanxila ebusika besithi bazenza shushu. Hayi bo. Ingqina sebusuku iyaphambanisa. Ningathenge ezaa ntolotyana ke zibomvana nimane nisela, ndizibona ziselwa ngabantu abangakholwayo, mane bethenga ezaa nto. Amadoda amakhulu anoThixo akangeni kwiindawo ezingena abantu abangakholwayo, akangeni ngoba ezaa ntolotyana ungafika zikweendawo zabantu abangakholwayo. Alibonge igama lenkosi Yesu. Okanye nakwezi kwezi ndawo sithenga kuzo, ngoba ngoku izinto sezixutywa yonke into ibe lapha. Uyothatha into phaya uyibone ingathi yinto noko eseleka emnandana, kanti uluyosela utywala. Kuthiwa mayingabi ngamanxila, ningazenzi ishushu ngebranti bazalwane, izimehlala imarhaqa. Hayi, singazifudumezi ngamarhaqa ngoba thina singabantu abatheni, abanesidima, abahloniphekileyo. Funda kuthi ungasiyinxele nezi ube nobomi ngesisa sakhe, ngenceba yakhe. Kwenzeke ntoni? Ngaso safundiswa ukuzilumla kwizinto ezisahlukanisa noThixo. Sifundiswe ukuzilumla kwizinto ezisahlukanisayo noThixo, ezidala umsantsa singamboni uThixo, kube khona umsantsa. UThixo uyasikhangela, thina simbo akasiboni uThixo ngoba kukhona ntoni? Isono. Alibonge igama lenkosi Yesu. Now isisa sikaThixo safika sasusa lo msantsa uphakathi kwethu, sotsho uThixo wathini? Wavela, sahlala naye uThixo, sakunye noThixo, wangabikho umsantsa osisithileyo kuthando lukaThixo, kwinceba kaThixo, kubabalo lukaThixo. Satsho sazana noThixo, sahlala noThixo, saxoxa noThixo izinto zonke, sakunye kuThixo, savuya kuThixo ngoba umsantsa usukile, udilizile udonga uThixo, watsho wavela uThixo, sambona. Besingamazi, satsho samazi uThixo, sasuka kwizinto ebesizibangela basingamazi uThixo. Kuyasukwa, kuyasukwa. Haleluya! Hayi, kuyasukwa kwizinto ezibangela uba ungazani noThixo. Uyasuka kuzo uhambe uye kule ndawo uThixo umbona evela kuyo. Alibonge igama lenkosi uJesu. Gqibezela ukuthi Sifundiswe nokuhlala singcathu sinyanisekile. Sifundiswe ukuhlala singcathu, ukunyaniseka, ukunyaniseka. Hlala unyanisekile, unyaniseke kulo ukuhlawuleleyo, kulo ukususileyo ezonweni. Alibonge igama lenkosi Yesu. Kulo wasihlawuleleyo, unyaniseka kuye, unyaniseka emntwini, kodwa unyaniseka kuThixo. Abantu aba basingqongileyo. 14. Sifundiswe nokuhlala singcathu sinyanisekile nokuhlonela uThixo kobu bomi. Senjenjalo sikhangele ngethemba kuloo mhla aya kuvela ngawo enobungangalala uThixo wethu omkhulu, uMsindisi wethu uYesu Kristu. Haleluya. Sihlala sikhangele kulowo uyakuvela eyingangalala engumsindisi onguKristu inkosi yethu. Masiye bhuti sigqibezele. Hayi sizoyigqiba bazalwane. Ithi izawufika noba kunini. First Peter. First Peter. Incwadi yokuqala kaPetros uchapter 1 uverse u13. Ziphatheni ngokwemilowo yakwaThixo. Ngako ke finyezani umbhinqo, nibaze iingqondo. Ningathembi nanye into ngaphandle kwesisa seentsikelelo eziza kuza noYesu kufika kwakhe. Finyezani umbhinqo, nibaze ntoni ingqondo. Alibonke igama lenkosi Yesu. Sithini ihlobo sakho? Apha encwadini. Ziphatheni ngokwemilowo yakwaThixo. Siziphatha ngokwemilowa yakwaThixo, asiphathi nje noba kukanjani. Alibonke igama lenkosi Yesu. Abantu abaziphethe ngokwemilowa yakwaThixo bafinyeza imibhinqo. Alibonke igama lenkosi Yesu. Akuthiwa kuthiwa makufinyezwe imibhinqo, nithi kuthiwa masitshotshe. Hayi, no, asithiwa masinyuse ilokhwe. Amen. Into nayo sinyusela ukwenza intando kaThixo. Siyenyusela ukuyenza, siyasisenza ngakumbi nangakumbi. Alibonke igama lenkosi Yesu. Niboze ingqondo, ingqondo zethu zibe zeziloliweyo, zilolelwe intando kaThixo. Iingqondo zethu zibe bukhali ekwenzeni intando kaThixo. Alibonke igama lenkosi Yesu. Amen. Zizaba bukhali iingqondo zethu ekwenzeni intando kaThixo, ekuphileni ngokokuthanda kwabani kukaThixo, hayi ukuphila ngokokwethu ukuthanda, kodwa siphila ngale ndlela uThixo afuna siphile ngayo. Alibonke igama lenkosi Yesu. Ziqheliseni ukululama, ningaziphathi ngendlela beniziphethe ngayo ngokuya beningekazi nto ngokholo. Siziqhelisa ukululama, singaziphathi ngalaa ndlela ebesiziphethe ngayo ngoku singekazani nokholo. Ubundlobongela obu sasizizo, ezaa ndlobongela sasizizo, siphumile kubundlobongeleni. Ingathi singamatshitsha noba sesikholwa, umntu i-behavior yakhe ingathi litshitsha. Njani sowukholwa? Haleluya. Xa sowukholwa uyahluka, uyohluka kokholwayo. Nomntu ongakholwayo uyabona uba hayi uyakholwa lo mntu, akenzi nje noba kanjani, uhamba ngale ndlela, indlela yakhe iqondile, indlela yakhe itheni, iqondile. Soze umbone etshona ematyholweni okanye etshona ezirhontshini. Haleluya. Uhamba ngokuqondileyo, into yakhe iqondi, iyaziwa ngabantu ngoba wenza into elungileyo, wenza izinto ezintle ezijongekayo. Alibonke igama lenkosi Yesu. Abantu abasebenzela ezirhontshini ngabantu abazifihlayo, abenza izinto bengafuni babonwe. So umuntu okholwayo akayenzi into angafuni abonwe, akayenzi into angazufuna abonwe. Iyavakala abantu abasha? Xa ukholwa awuyenzi into ongazufuna ubone, utheni uyenza. Into ebonisa loo nto ukuthi le nto uyenzayo ayilunganga, bengamelanga uba uyathini uyayenza. That's why uyenzela phi? Ezirhontshini, ungabonwa. Kwinto yonke yibani ngcwele, kaloku uThixo onibizileyo ungcwele. Yibani ngcwele kwinto yonke niyenzayo, yibani ngcwele ngoba uThixo osibizileyo unjani? Ungcwele. Haleluya. Incwadi yesibini kaPetros chapter 1 verse 5. Ngenxa yaloo nto ke kufuneka nenze unako nako ukongezelela ukholo ngesidima nesidima ngengqiqo. Ingqiqo ngokuzeyisa nokuzeyisa ngonyamezelo. Senza unako nako. Senza ntoni? Unako nako. Imizamo nakanjani nakanjani mandithini mandenze into eyakubangela uba mandoyise. Alibonge igama lenkosi Yesu. Senza unako nako wokuzoyisa nakweyiphi into esiyenzayo mandoyise. Ndoyisa ntoni? Eyona nto silwa nayo yimikhuba kaSathana, yimikhuba yesihogo, yimikhuba yokungakholwa, isono. So senza unako nako ukuba le mikhuba mandiyohlule ndiyoyise, ingabi iyoyisa mna kuthiwe ndiwile. Yho, ndiwa kanjani? Izwi likaThixo lithi Mose singqongiwe, singqonge ngamazulu. Amazulu angapha nangapha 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 ngamazulu. So mna ndilapha phakathi, ndizowa kanjani ke ngoku? Kanjani ndiwa kanjani? Bavele batake ke, batake. Yho. Batake, bayataka abantu, batake isono. Yho. Awe umuntu, hayi ngendawa, ndiye ndawa, ndohlulakala. Hayibo. Wohlulwa yintoni? Hayi sekwacaba, hayi iinkanuko zindixinzelele. Hayibo. Inkanuko futhi yazi sisimanga indaba yesono. Lo mntu uhlambulula akanantliziyo ibuhlungu, uyazijayivela nje. Hayi kuye ndenda ndensesendawa, iinkanuko zandongamela. Uncumile tata, uncumile mntakatata, uncumile. Iinkanuko zandongamela, ndaba ngathi ndiyathandaza, hayi zingama iinkanuko, zema zema zema, zandimela iinkanuko, ndade ndawa. Hayibo. Uzowiswa kwalo mhlambulukisi. Uzowisa yena kaloku, uzoqubula yena. Yho. Umkelo umhlangulo, ufuna uhlangulwa, kanti kwa yena uncumile. Because xa undiza intliziyo yam ikrazukile, kumele kube khona iinyembezi, kumele kube khona isikhalo, ndide ndingakwazi nokuthetha, ndingakwazi ukuyithetha le nto, uyayibona, ngoba ndikubuhlungu le nto. Andiva kamandi, andiva kamandi le nto enzekileyo. Yho. Hayi bona, hayi ndiye ndawa mama, kwacaba lo mfana lona undimele njalo njalo, mane ndipha isikhaftina, endithengela negwinye nepoloni. Ngoku ndabona sendiwile, wathi mandizombona endlini yakhe. Ngoku xa ndifika endlini yakhe, wathi mandihlale phantsi, uzondenzela ikofu, uzondenzela ikofu, silumele la magwinya. Xa sigqibileyo sasuke wandibamba salala. Hayibo. Igwinya nekofu. Iphi imizamo? Imizamo ithini le vesi nadlula? Kwaye ndiyabhuda mna. Ngenxa yaloo nto ke kufuneka nenze unako nako ukongezelela ukholo ngesidima. Unako nako menzileyo. Yho. Uphi? Ukhale kwavaba. Ukhale kwavabani tata? Yho, xa ubanjwa. Uba ndiyabanjwa ngoku, ukhale kwavabani. Futhi xa ndisilwa Nanku uyandibamba. Bambe kaloku. Unako nako. Wenza unako nako. Unako nako. Yes. Uba makangandoyisi. Oh. Nakanjani makangandoyisi. Ngoba inyama yam ayikho kule nto ayifunayo. Inyama yam ikuThixo, ndiyazi uba ndiyakholwa. Oh. Ingqondo yam ithi ndiyakholwa. uyandicinanisa kuyakushiyana amandla Oh. and uJehova ndimathambileyo amandla uzowongeza. Oh. Ndizophuma noba uyandicinzelela, kodwa ndizophuma noba ndingawa phantsi, ndizoqhabalaza. Oh. Ndiqhabalaze. Imizamo. Ndinesithathu. Ya, ayizuba savuka laa nto yakhe. Ubambe nangamazandla. Ayingeki besema, kuyaliwa. Kuyawuba kanjani kusibiwe? Amen. Umbambe nangaphantsi mamnxeba. Ndikhangela pha, ndikhangela pha. Kuba ndiyakwazi ukufika pha, funeka Esambabile. ndiyibambile. Le nto imqanileyo ndiyibambe, ndiyiqhawule. Yeyi. Imizamo. Oh. Yeyiphi imizamo eyenzileyo ubanjiwe? Yintoni eyenzileyo ebonakalisayo uba le nto uyenzayo andivumelani nayo? Yeyiphi imizamo eyenzileyo? Baqhawuka amaqhosha, baqhawuka amaqhosha, bangusakaphe. Ewe. Qhawuka yonke into. Ndithi ndiphuma pha, ndiphuma ndiniyakayaka, ukanti babe ndisilwa bonakala bendisilwa. Kodwa akanomuwini uthayithi yena. Hayi, Wina. hayi, akanomuwina. Uyowina kanjani? Kodwa uthayithi ungaphuma ngothayithi mamnxeba. Ndaphuma nangaye tata, ndaphuma nangothayithi. And uba isihlangu sifutshane ndiyasiphosa. Eh? Hlangu, khulula isihlangu, qhorha umntu amfutshane ngehlangu. UJehova uthi ngeke ndiniyekele. Angakuyekela kanjani ulalwa ungafuni ukulalwa? Ngoba xa ungafuniyo uyadlwengula lo mntu. Yes. And niyalwa ke ngoku, niyalwa, uyalwa, yilwa. Hayi, akudlwengulanga. Akho nto udlwengulwayo. Hayi. Subefuna. Hayi. Subefuna yena. Kwawena uzendli nam. Ndize kuwe. Uzofuna. Ndizawuthini? Ndizawufuna wena. Yho. So undinika into endiyifunayo ke Hayi bo. ngoku. Ewe njena. Amncitshi umzalwane wakho. Soze amangale kaloku ngoba naye uyayifuna, uyafuna. Nesidima ngengqiqo, ingqiqo ngokuzeyisa, nokuzeyisa ngonyamezelo, unyamezelo ngembeko, nembeko ngokuhlobana, nokuhlobana ngokuthanda abantu bonke. Sithanda abantu bonke. Ya, la mazwi, bazalwane, uThixo athethayo namhlanje wenziwa luthando, and nami wabeka kum nje ndenziwa kukuthanda abangcwele bakulo Yesu. Alibonke igama leNkosi Yesu. So makungabikho mntu uthi hayi, ndoyisakele. No, amandla siwanikiwe, amandla lizwi likaThixo. Xa kudlulwa ezwini kusiwa ku-physical, uJehova ufaka amandla, ungene ku-physical unamandla wokoyisa isono. Amen. Siyoyisa isono. Hayi, isono sisikhaba ngenyawo zombili, asicengani naso. Hayi, asisicengi isono. Ungalala wena kuba ufuna ukulala, kodwa thina sizawuxelela uba ukulala kukufa. Yho. Usekufeni wena ngokwakho. And ke ngoba sebesifa, oh, babuye bazoyingxaki, bazoba yingxaki. Eh? Bazoba yingxaki kuwe. Oh, hayi bawo, hayi, bazoba yingxaki kuwe, bazoba zinkedama kuwe, bazokhedamela wena, kodwa ubaxelele uba sulukuya ulala. Yho. Amagweje azonilala, anilimaze, Yho. anibulale, ngoba nawo namayeza, yonke into ipha kubo, anenze yonke izinto. Intoni? Hayi, uthetha nje ubawo, uba uthetha nje, suzuva kwaloo nto thi, suzungayenzi le nto. Alibonke igama leNkosi Yesu. Ndicela u-MC thatha indawo yakhe.